Dagiti Proverbio Kapitulo 31. Dagito iti pamagbaga ti ina, iti anak na ani Ari Lemuel. Sika ti dungdungwag nga anak, ti sungbat dagiti kararag ko. Anya ti ibagakken ka. Di mo ibusen ti pigsam kadagiti babae, unubusbusen ti kwartam kadakwada. Adun ti dinadaal da nga ari. Lemuel, denggem. Saan narumbeng nga uminom dagiti ari ti arak, wenno agtarigagay nga uminom iti naingal. No uminom da, malipatan da dagiti linteg, ket di da bigbigan ti kalintegan dagiti tattao a nakurapay. Agpaay kadagiti agbugbugsot ti naingal nga inumen. Wen, agpaay kadagiti nakaayayay. Palubusa mi da nga uminom, tapno malipatan da ti kinapanglaw da, ken ti kaawan ragsak da. Ikalintegam dagiti tattao asaan na makabael amang ikalintegan kadagiti pagbagida. Di mo ipalubos ang maikat ti kalintegan dagiti amin nga awan gaway na. Ikalintegam ida ket agbalingkaan na linteg nga ukom. Ikalintegam dagiti napanglaw ken dagiti marigrigat. Nagrigat kit din ti sumapol iti asawa a babae ang makabael iti pagrebengan na. Napatpateg nga adayo ngem iti alahas. Dakkel ti panagtalag ti asawa na kenkwana, ket pulos adin to pumanglaw. Bayat ti panagbiag na, naimbag ti ipaay na iti asawa na, ket pulos adin nadangran. Ipamaysana ti agaramid iti linan ken dila na alupot. Agisangpet kadagiti taraon nga aggapo iti adayo a lugar, akas iti panagisangpet ti barko dagiti komersyante. Nariwot pay no bumangon tapno isagana na ti taraon ti pamilya na, ken ibagana ti aramidan dagiti babae nga adipen na. Agbirok iti daga, ket gatangan na, babaan iti kwarta, anataggadan na, sana mulaan iti ubas. Naanop nga agtrabaho, napigsa, ken nagagat. Amo na ti patag ti amin nga aramidan na, ket agtrabaho aging ga iti rabii. Agtibbi, ket ablen na ti bukod na pagananay. Naparabor kadagiti napanglaw ken marigrigat. Sana madanagan uray no nalameg, taadda na imeng apagananay ti pamilya na. Agaramid kadagiti abong ti katre, ken napintas alinan dagiti pagananay na. Agdindinamag ti asawa na, maysa kadagiti mabigbigbig nga umili. Agaramid kadagiti pagananay ken barikes, sana ilako kadagiti agtagtagilako. Natalged ken madaydayaw ti kasasaad na, ket awan pagdanagan na iti masakbayan. Naanos ti panagsauna, ket nainsiriban dagiti ibagana. Kanayon nga daaramiden na, ket kitaan na dagiti kasapulan ti pamilya na. Ipakita dagiti anak na ti panangdayaw da kenkwana, kas tamat ti asawa na. Kuna ti asawa na, adu ti naimbag nga asawa, nga martapam amin nida. Makaalilaw dagiti naimnas asaguday ti maysa a tao, ket agkupas ti kinapintas, nga masapol a may daydayaw ti babae nga agbuteng ken ni Yahweh. Rumbeng nga mabigbig ken maitanok kadagiti amin nga aramid na, ket maikari araemen ti tunggal maysa.